Pamiarsa, warsane mangkin krama kantun nampenin Nataru ring tengahin pandemi. Nanging kahanan kasusnyane mangkin sampun sayan dedeg. Duaning asapunika krama kaaptiang setata waspada tur nenten ngluputang prokes. Piukaleng Nataru sampun kaaptiang pisan olih krama, nanging sangkaning kantun pandemi kalaksanayang pawatesan. Kawahin inucap taler patut katampenin antuk wicaksana ring tengahing pandemine mangkin. Ketua Umum PADI Pusat Mayjen TNI Purnawirawan Wisnu Bawa Tenaya maosang, krama sampunang kantos kaon sajeroning nampenin kahanan sakadi mangkin. Krama mangdane setata tragia, napi malih kasus COVID-19 sampun sayan tedun. Kaaptiang kawentenan mangkin prasida nambakin kauripan degdeg sakadi jati mula. Tiang Mayor Jenderal TNI Purnawirawan Wisnu Bawa Tenaya, Ketua Umum Pengurus Harian Parisada Hindu Dharma Indonesia Pusat, mengajak Bapak Ibu umat sedharma di mana pun berada. Sebentar lagi kita menghadapi Nataru, Natal dan Tahun Baru, berbagai macam kegiatan, apalagi ada Gunung Semeru meletus, kemudian ada hujan, banjir, dan sebagainya. Mari kita tetap disiplin, bersama-sama kita tegakkan, ikuti prosedur kesehatan, jaga jarak, dan seterusnya. Malarapan semangat gotong royong miwah sawitra kriya sane pinih becik sajeroning negepang pamargin prokes, kaaptiang pandemi digelis matilar, ekonomi matangi tur Indonesia sayan nglimbak. Ratna, Bali TV.